Hola, ¿podría contar una historia de fantasmas, castillos, el viento que anda por los corredores ululando? Parece que un instrumento de flauta está dando vueltas, pero la realidad está mucho más cerca de arreglos de electricidad que de un castillo medieval. Por ese agujerito en la pared, que es un flexible, entra, entra aire. Afuera hace un frío bárbaro, hay viento. Ese viento está tocando ese instrumento flexible que ha dejado el electricista, que está arreglando toda la conexión de la casa, que tiene una conexión antigua. Fuerte, ¿eh? Bueno, hasta que lo arreglen, una vueltita más.